Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Атәыла ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 72-ҩык. Урҭ рахьтә фҩык акоронавирус рыдбалоуп. Аҿкы чымазара зшәа иалоу ирымадаз ауааԥсыра рыҭҵааразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Убри инаҷыдан ԥхынгәымза 26 рзы ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аҷаҷа чымазара иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз акоронавирус ицәа иаламызт ҳәа адырра ҟанаҵоит оперативтә штаб. Уажәазы Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп акоронавирус захьыз 10-ҩык, иара убас быжьҩык ахыԥхьакрахь иҟоуп. Абасала, иахьазы атәыла аҩныҵҟа акоронавирус зыхьхьоу рхыԥхьаӡара 63-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Урҭ рахьтә 37-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылахьеит, ҩыџьа рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Аоперативтә штаб аусзуҩцәа аԥхьара ҟарҵоит атәыла ауааԥсыра рышҟа акоронавирус аҽацәыхьчаразы иахәҭоу аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәаразы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵа ҟаҵарала Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аркызаауеит нанҳәа мза 4-нӡа. Адҵаҟаҵара Аҳәынҭқарра Ахада инапы аҵаиҩит атәыла ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы акоординациатә штаб иаднакылаз аӡбамҭа инақәыршәаны. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны атәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩыс дҟаҵоуп Сергеи Шамба. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дырԥылеит Урыстәылатәи афинанстә цхыраара хықәкылатәи ахархәаразы аусутә гәыԥ алахәылацәа. Уи азы Урыстәылантәи Аԥсны иаҭааз аусутә гәыԥ аилазаараҿы иҟоуп аекономикатә ҿиара аминистрреи аиустициа аминистрреи, аказначеира абанки ареиестри рхаҭарнакцәа. Аусутә гәыԥ напхгара аиҭоит аекономикатә ҿиара аминистрра апрограмма ҷыдақәеи апроектқәеи рдепартамент аиҳабы Алексеи Сухов. Аԥыза-министр аусутә гәыԥ алахәылацәа ирзеиҭеиҳәеит аепидемиа иадҳәаланы атәыла аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, уи азы иалагалаз аԥкрақәа, аекономика анырра ахьынӡарҭаз. Урыстәылатәи аусутә гәыԥ анапхгаҩы Алексеи Сухов Аԥсны аиҳабыра рхада иеилиркааит русутә план, иазгәеиҭеит агәаҳәара шрымоу аинвестициатә программа иаҵанакуа акрызҵазкуа аобиектқәа рҭҵааразы. Ҳусура нап аҳаркуеит Аԥсны афинансқәа рминистрреи аказначеиреи, амилаҭтә банки аекономика аминистрреи рыла, иҳәеит Алексеи Сухов. Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи рбаҟақәа рыргыларазы иаԥҵоу акомиссиа аусуратә гәыԥ алахәылацәеи Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешбеи, акультура аминистр Гәдиса Агрбеи еицны абаҟақәа ахьыргылахо аҭыԥқәа ирҭааит, ирлацәажәеит аиҿкааратә зҵаарақәа. Ажәабжь иацылҵоит Алиса Шамԥҳа. Аусутә гәыԥ раԥхьаӡа иаҭааит Владислав Арӡынба ибаҟа ахьыргылахо Аҟәа ахақәиҭра ашҭа. Аиҿкааратә зҵаатәқәа ирылацәажәо иазгәарҭеит ишеиқәыршәатәу ашҭа асхема, уи аганқәа зегьы ҿыц ишҭыхтәу. Акультура аминистр Гәдиса Агрба иҳәеит иӡбатәны аминистрра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа ишрыхәаԥшхо. Владислав Арӡынба ибаҟазы иреиӷьу аусумҭа алԥшааразы ирылаҳәо аицлабра жәларбжьаратәиуп. Уи рхы аладырхәырц рылшоит аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаагьы. Аицлабра зхы алазырхәраны иҟоу ирыдгалатәуп абаҟа ахьыргылахо аҭыԥ азы ихарҭәаауа аинформациа. Иазгәаҭан аконкурсантцәа рарзаҳалқәа рҟны иарбазарц шакәу ашҭа ахаҿсахьеи абаҟеи, аха убри аан иқәныҟәатәуп акомиссиа иаднакыло аԥҟаррақәа. Убри азы ауп акомиссиа аусутә гәыԥ арҭ агәаҭаратә усурақәа зымҩаԥнаго. Ишьҭыхын иара убас ахақәиҭра ашҭаҿы игылоу аиҳабыра рыҩны ахыбра хадеи аҩ-корпуски рызҵаара. Иҳәан, мышқәак рыҩныҵҟа аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ари азҵаара ишалацәажәо. Даара ирацәоуп азҵаарақәа узлацәажәаша, избанзар иалагеит агәаҳәара зауз аконкурс алахәырц азыҳәан, даара ирацәахеит, убри аҟынтә ҳара ҳганахьала, акультура аминистр аганахьала аматериалқәа еизганы ираҳҭароуп, избанзар абаҟа анургыло иудыруазароуп аҭыԥ иахьургылаша, насгьы аура адбара, абри ҳахьыҟоу ашҭаҟны аура адбара, убри зегьы аинформациа ираҳҭароуп. Убри аҟынтә акомиссиа ҳалацәажәон, насгьы ҳаԥхьа ижәбо игылоу уи алахьынҵа иҟарҵаша, избанзар, ишыжәбо еиԥш, ара аремонтгьы аҭахуп, абри абаҟа аргыларадагьы ашҭагьы уаҩҵас иҟаҵатәуп, ирманшәалатәуп. Убри аҟынтә иахьа иалагеит аусура акомиссиа, аконкурс, ишыжәдыруа еиԥш, аконкурс имҩаԥысуеит ашықәс нҵәаанӡа. ашықәсҵәҟьаанӡа, убри аҟынтә, убри аамҭа иалагӡаны агәаҳәара змоу, алшара змоу зегьы рхы иаладырхәыр ирылшоит. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа ахаҿра арԥшӡареи абраҟа абаҟа аргылареи рзы акомиссиа аӡбамҭала иреиӷьу апроект алԥшааразы аицлабра аҿҳәара инахан ҳазҭоу ашықәс ԥхынҷкәын 10-нӡа. Акомиссиа аусутә гәыԥ аҭааит Аԥсны аҩбатәи ахада ибаҟа аргылара ахьазгәаҭоу иара ихьӡ зху ашҭа. Араҟа иазалырххьеит аӡыршә ахьыргылахо аҭыԥ. Уи азы ахарџьқәа ихахьы игеит аҳҭнықалақь ахада. Акомиссиа алахәылацәа алацәажәеит ашҭа ахаҿра арԥшӡаразы имҩаԥгатәу аусурақәа. Уи алахәыла асахьаҭыхҩы Руслан Габлиа иазгәеиҭеит, аконкурс алахәылацәа рзы рхатә проектқәа рҿы ихымԥадатәны изықәныҟәаша аԥҟаррақәа иаарласны ишрыдыркыло. Ҳааит ара Сергеи Васильев-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху адәаҿы, араҟагьы, аригьы ҳалацәажәахьеит, уажәаԥхьаҟагьы ҳаизангьы, абра Сергеи Васильев-иԥа ибаҟа абагыло, ишԥагыло, идухома, ихәыҷхома, ара азҵаарақәа рацәаны иҟоуп. Иара ақалақь ахада ахатә инициативала ара аҩнуҵҟа нас ауаагьы аҳәара иҟарҵаз ала, ара реконструкциа хәыҷык цоит, абра аӡы аҽҽаҳа иааиуа иԥшӡаны иҟарҵарц рҭахуп, абри аконкурс анрыларҳәогьы, убри хырҩаа азымукәан, абри абра афонтан шыҟало, нас еиҳа иаханаало аҭыԥ, абри аконкурсантцәа ирыӡбо, иара адәгьы хәыҷык ихьаауп, афонтан аныҟала аӡы абацо, еиҳа изланаалаша ари аҩны игылоугьы, ари аганахьала қьырмыт иалхуп, ари аганахьалагьы са иахьынӡаздыруа ԥыхьа қьырмытла иҟан, уажәы иршьыхит, ари ашьыхрагьы ус иқәгылар ҟалоит азҵаара, уи нас изыӡбо апроект ҟазҵо роуп, аха ирыцқьазар, еиҳа ақалақь 2500 шықәса зхыҵуа ацәа ахны еиҳа ианаалозар ҟалап. Убри, нас ара, ари амозаика икыдуи, ари абаҟа иҟалои еинааларатәы ара ус даара иӡбатәуп, даҽакгьы ҳарӷьарахьала ара иҟоуп амшын баӷәаза. Абаӷәаза иахьа ара уаа ыҟаӡам, аха ҳазегь ҳамгәыӷуеи, шықәсқәак рыла ара уаа рацәахап ҳәа зқьҩыла ара ианааиуа, ари Привокзальная площадь ҳәа изышьҭоу акәхоит. Убарҭ зегьы иазхәыцны, абри иара арҭ аҩыџьагьы ҳазлацәажәо Аԥсны аҳәынҭқарцәа роуп. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵоу амонументалтә ргыларазы акомиссиа ирыланаҳәаз ҳтәыла раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынбеи, аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшьи рбаҟақәа рыргыларазы иреиӷьу апроект алԥшаара ҿҳәарас иамоуп ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭа. Алиса Шамԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аминистрцәа реилазаара адҵаҟаҵарала ԥхынгәымза 31 ахәаша Кәырбан ныҳәа инамаданы Аԥсны аԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Ари аҩыза аӡбамҭа аднакылеит аминистрцәа реилазаара 2020 шықәсазтәи ааглыхратә мзара инақәыршәаны. Аԥсны абжьаратә занааҭҵара аиӷьтәразы Европатәи Аидгылеи еиҭоу амилаҭқәа реиҿкаареи еицырзеиԥшу апрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуаз арҵараҿы аметод ҿыцқәа ҳәа хьӡыс измаз онлайн-тренинг хыркәшоуп. Убри аҟнытә ԥхынгәымза 28 рзы аколлеџь арҵаҩцәа 20-ҩык рнапаҿы ирыҭан рзанааҭтә ԥышәа аизырҳаратәы зҳәо асертификатқәа аршаҳаҭгақәа. Ари апроект ацхыраара анаҭеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Аԥсны абжьаратә профессионалтә ҵара ахаҭабзиара аиӷьтәреи уи жәларбжьаратәи астандартқәеи аҭахрақәеи рҟынӡа ашьҭыхреи ауп ари апроект хықәкы хадас иамоу. Убри инақәыршәаны ҳтәыла аколлеџьқәа рырҵаҩцәа ирзаԥҵан алшара арҵара аметод ҿыцқәа ирызку онлайн-атренинг азыӡырҩразы. Иара арҵара убас иҟоуп, есымша ҭыԥк аҿы угылазар, уи уара узанааҭ азгьы ибзиаӡам. Дара устудентцәагьы ирзеиӷьуп уара уԥышәара иаҳагьы ибеиазар. Убри хықәкыс иҳаман, дара абри аколлеџь ҳәа заҳҳәо арҵаҩцәа рзы ҷыдала акы аҟаҵара, избан акәзар, арҵаҩцәа ртәы анаҳҳәо, есымша ма ауниверситет арҵаҩцәа роуп зыӡбахә рҳәо, ма ашкол арҵаҩцәа. Аха абри иаҳа иҳамоуп абжьаратә азанааҭтә ҵараиурҭа ҳәа заҳҳәо рырҵаҩцәа, нас иаанхеит хылаԥшрада ҳәа уҳәар алшоит. Убри азы абри аҩыза атренинг мҩаԥаҳгеит. Ҳазҭагылоу ирласны зҽызыԥсахуа аамҭазы еиҳа лассы-лассы азҿлымҳара роуа иалагеит арҵара атехнологиа ҿыцқәа. Ҳаамҭазтәи аметодқәа рхархәареи урҭ арҵаратә процесс раларҵәареи ирызкыз онлайн-атренинг арҵаҩцәа ирнаҭаз маҷӡам ҳәа азгәарҭеит аколлеџьқәа рхаҭарнакцәа. Ҿыцны ҳхы иаҳархәаша аметодқәа рацәаны ҳхазы иалаҳкааит. Уи адагьы схы иасырхәон, нас ахәмаррақәа, нас еиҳа аинтерес рызцәырҵыртә азыҳәан иҟоу еиуеиԥшым аметодқәа уажәы иаҳагьы ирацәаны сгәы иаанагоит ҳхы иаҳархәалоит ҳәа. Атехнологиа ҿыцқәа алагылатәуп есымшагьы, иара уажә ҳазҭагылоу аамҭазы иаҭахуп ҳәагьы исыԥхьаӡоит сара, ирдыруазар бзиоуп, ҳаԥхьаҟала ҳшыҟало ҳаздырӡом, есымша уи зҵаара иацызҵо уи иаҳагьы ибзиоуп. Аколлеџьқәа рырҵаҩцәа ирзымҩаԥгаз онлайн атренинг аҿы ирзааҭгылан аинформациатә коммуникациатә технологиақәа арҵара аинтерес аҵаны амҩаԥгаразы азнеишьа ҿыцқәа, иара убас онлайн арҵара аелементқәа аус шыруа. Даара сазҿлымҳауп уи аҩыза атехнологиақәа, избанзар иахьатәи аҭагылазаашьа шыҟоу ижәдыруеит, аҳәаа ркуп, џьаргьы ҳзымцо, ҳзымаауа ҳҟалеит, аха аинтернет иабзоураны иҳалшоит аиҿцәажәарақәа, алекциақәа, асеминарқәа амҩаԥгаразы. Иншәымоу абри аҩыза алшара шәхы иашәырхәа. Уахәаԥшыр, иахьатәи аамҭазы Аԥсны аҳәынҭқарраҿы аргылаҩ иоума, афымца зҟаза иоума, истатус лаҟәуп. Убри ашьҭыхразы иӡыраҳгароуп иара ихьӡ, иара илҵшәа, иара иус шаҳҭаху Аԥсназы, убри аҩыза аспециалистцәа шаҳҭаху ирылаҳҳәалароуп, ахаҭабзиара шьҭаҳхроуп, имодахарц, иахьа еиҳа ибзиахарц, ахәыҷқәа уахь инеирц, иҳәап, ашкол ашьҭахь аҩбатәи акласс иаалганы иаразнак шәахь инеирц азы, убри аҩыза алшара раҳҭароуп. Иара убас ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәыла аколлеџьқәа рҿы имҩаԥысуеит еиҭашьақәыргыларатә усурақәагьы. Рзанааҭтә ԥышәа аизырҳаразы онлайн атренинг иалахәыз арҵаҩцәа рнапаҿы ирыҭан асертификатқәеи аршаҳаҭгақәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳҭнықалақь Ахадара амҩаргыларатә усбарҭеи Аҟәа аргылара наплаки рыбзоурала Аҟәа аԥшаҳәаҿы ақьафурҭа Дем ааигәара иҟоу ашҭеи Дбар имҩадуи рҟны аремонттә усурақәа хацыркуп. Аӡәгьы изеимаӡам Аҟәа амҩадуқәа рҿы лассы-лассы акатран шышьҭыҵуа. Ари ашьаҟауааи амашьынарныҟәцаҩцәеи реиҭанеиааира аруадаҩуеит. Аҟәа Ахадареи аҳәынҭқарратә амҩаргыларатә фонди русеицура иабзоураны сынтәа аремонт ҟаҵан Џьонуа, Гәлиа, Лакоба реиԥш иҟоу ихадоу амҩадуқәа рҿы. Аинрал Дбар имҩаду аҟны иҭадырҭәоит акатран. Азеиԥш комиссиа аӡбарала еилкаан еиҳа амашьынақәа ахьымҩасуа, аԥырхага ҟазҵо аҭыԥқәа. Ашорагь ыҟоуп, аџьабаагьы ҳбоит, аха нас аӡынра ԥыҭк иҳахәоит, избанда амҩақәа ирацәаны иԥшны иоуп, абас ашьшьыҳәа ишахәҭоу ала убыс аҟаҵара ҳаҿуп абри иахьатәи аамҭазы. Амашьынақәа ахьцо абас иахәаԥшны, аиҳабыра ишрыӡбаз, иҳарҭаз аҟаҵара ҳаҿуп. Уи нахысгьы иҵегь аулицақәа ҳамоуп. Уажәы абри аулица ҳалгар, Агәмавеи улицагьы ауп, убригьы иманшәалаӡам, избанда зехьынџьара иҭаԥҽит, убысынтәи абри хыхьынтәи иаақәоу зегь убрахь аџьармыкьахь ииасны ицо зегь ԥыҭкык убыс ишаны, убыс амҩақәа рыҟаҵара ҳаҿуп. Акатран ҿыц ашьҭаҵара азгәаҭоуп ақьафурҭа Дем ааигәара иҟоу ашҭаҿгьы. Уи аԥхьа иԥҽыз акатран шьҭырхуеит Аҟәа аргылара аусбарҭа ахаҭарнакцәа. Хымш рыла ари аҭыԥ аҿы аусурақәа зегь хыркәшахоит. Амшын аԥшаҳәаҿы ахәаахәҭра знапы алаку рзы азеиԥш ҭыԥ еиҿкаахоит ари ашҭаҿы. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшразы. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа азкуп атәыла аҩныҵҟа акарантин рылаҳәеижьҭеи ақыҭанхамҩа ахырхарҭала имҩаԥысуа аусура. Очамчыра араион аҿы анхамҩатә усқәа рҭагылазаашьа Алиас Қәарсаиа ианҵамҭаҿы. 2010 шықәса алагамҭазы ицәырҵыз акоронавирус чымазара анхацәа зегьы ргәырҽаннаҵеит. Аҳәынҭқарра ахылаԥшра шанаҭогьы иаагәоуҭаратәы ишьҭыҵит аҳәаанырцәынтәи иаарго ашәыри ауҭраҭыхи рыхә. Иҟалап уи акәзар изыбзоуроу сынтәатәи аарыхра абеиара. Ақыҭанхамҩа ҩнапыкла аус адулара алҵшәа бзиақәа аанашьҭит. Очамчыра араион аҿы мацара сынтәа 1000 гектар инарзынаԥшуа ҵыԥх аасҭа аџьықәреи уаҵәоуп. Иазгәаҭатәуп иҟазаа арҩарагьы рацәак иаԥырхагамхакәа аурақәа акыр ишбеиоу. Сынтәа араион аҟны аџьықәреи ҳауаажәлар зықәаарыхыз адгьыл илаҵо араион аҟны ақыҭақәа цыԥхьаӡа информациа ҳамоу ала, ҵыԥх аҵкьыс сынтәа еиҳа ауаа адгьыл иқәаарыхит. Ну, 2700 гектар аҟынӡа аџьықәреи мацара араион аҟны илаҵоуп. Ауаа шьҭа аҽаҩра аҿамаҿа иазыԥшуп. Араион аҟны анхацәа теплицақәа ҟарҵоит ааԥын, абарҭ аӡырԥхақәа иаақәоу атермальный источник зҿу, убарҭ рылагьы анхацәа измақәоу атеплицақәа ауп. Уи абжьаҳан анашоуп иаадрыхуа, убригьы ааԥыноуп. ианхәаахәҭуа, ианырҭиуа рҽаҩра. Нас ақыҭақәа рҟныгьы атеплицақәа ргылан, ауҭраҭых рааӡоит. Асовет Еидгыла ахаан Аԥсны ақыҭанхамҩаҿы иара ацентрқәа иреиуан Очамчыра араион. Усҟантәи аамҭақәа рзы араионқәеи урҭ рыҩныҵҟа ақыҭақәеи еицлабуан аарыхраҿы еиҳа алҵшәа бзиа аазырԥшуа ҳәа. Араион Асовет Еидгыла аныҟаз аԥсеивгашьа даҽакын. Аекономикатә ҟаҵарбақәа рыла Қырҭтәыла еиднакылоз 68 араион рҟынтәи ахәбатәи аҭыԥ ааннакылон. Анхацәа ракәзар, еиқәыршәан усурҭатә ҭыԥла. Аколнхарақәа рҿы иаадрыхуан еиуеиԥшым акультурақәа. Ҳреспубликаҿы аҳәынҭқарра иаларҵоз 100 000 тонна ачаи ахьтә 42 000 тонна хырхуан Очамчыра араион аҟны. Шамахамзар, қыҭацыԥхьаӡа аус руан арахә ааӡарҭатә фермақәа. Усҟантәи аамҭазы акыр шықәса инеиԥынкылан Ҭхьынатәи аколнхара напхгара азҭоз Аполлон Думаа иазгәеиҭеит араион иамаз аихьӡарақәа. Убысҟантәи аамҭақәа раан анхацәа иаадрыхуаз зегь раԥхьа иргыланы ачаи, аҭаҭын, ацитрустә хкқәа, акәац, ахш, нас абагәа, аҟанҷ ҳәа ҳамҳәо, ишԥашәасҳәари, 10-15 хкы аҳәынҭқарра иалаҳгалон. Убри аус аҿы даараӡа аихьӡара дуӡӡақәа ыҟан. Қыҭацыԥхьаӡа азеиԥш арахә ааӡарҭа афермақәа ыҟан. Аплан рыдын 100-к шықәсык шаҟа литр амҵараны иҟоу. Убарҭқәа зегьы-зегьы еидкыланы иахьыҟаз азыҳәаноуп абас аихьӡара бзиақәа Очамчыра араион изамаз. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә Еибашьра Очамчыра араион иамаз аекономикатә ҿиара аиҭакрақәа маҷымкәа иаланагалеит, аныррагьы анаҭеит. Зегь зышьцылахьаз ачаи, аҭаҭын уҳәа маҷ-маҷ раарыхра иаҟәыҵит. Ацитрустә совынхарақәа хылаԥшрада иаанхеит. Ақыҭанхамҩатә рбагақәа ракәзар, акырӡа еилаҟәит. Аха ус шакәугьы, анхацәа ргәы карыжьуамызт, икарыжьуам иара иахьагьы. Рнапы адыркит ашәырҵлақәа реиҭаҳара. Имаҷҩым ақыҭауаа ацитрустә шәырҵлақәа еиҭазҳауа. Убасгьы араион аҿы акырӡа ирацәоуп еиҭарҳаз араса. Аҳәынҭқарратә программала нап дыркын аҵәаҭрақәа рыҟаҵара. Аха арҭ еиқәаҳаԥхьаӡаз акультурақәа ахашәала анхаҩы ирҭарц азы ашықәсқәа аҭахуп. Убри азы акәзар ҟалап араион аҟны ақырпыжә ааӡара аҿиара бзиа замоу. Лашькьындар ақыҭа инхо Борис Ҟәарзалиа акыр шықәса инеиԥынкылан акырпыжә ааӡара инапы алакуп. Сынтәа ихала иакәымкәа, игәылацәа ҩыџьеи иареи еицыҟарҵеит. Ишдыру еиԥш, акырпыжә аарыхра аџьабаа маҷымкәа иацуп. Лассы-лассы иаҭахуп ахәышәтәра, иалагалатәуп арҵәыгақәа. Иара убасгьы зегьы ирхадоуп аҳауа, акырпыжә ианаамҭоу ацәаакы амазароуп. Арпыжә ала ҳалагеит, ишыжәбо, ишыҟоу иҟаҳҵеит, 4000, 5000 лымка ахаа арҩара ҳақәшәеит, актәи напы абыржә ишыжәбоуп, аҩбатәи седра шыҟало, аԥхьаҟа џьара шәырк, уаҭраҭыхк ҟаҳҵап ҳәа хҩык, ԥшьҩыкнгьы ҳаҟоуп. Џьара тамак, шәырк, ӡахәак абас ҳгәы иҭоуп, ҳахьӡозар, седра аҳәынҭқарра арганахьала џьара цхыраак ҳаургьы, иҵегьы хҩык-ԥшьҩык адаҳгалоит. Ара иҵегьы ахкаатәы ҳамоуп, ацәаӷәараҿы хәыҷык ацхыраара ҳарҭеит, МТС шьоу ацхыраара ҳаиҭеит, актәи ацәаӷәара, абалтәы ҳара иаҳтәын, иара малаҳәа ҩыџьа атракторцәа ааишьҭын, актәи ҳзицәаӷәеит, идуӡӡан иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит абра аҷкәынцәа рыхьӡала. Егьыс абри. Еиԥшрои ус шәкарпыжә уажәы? Уажәазын хар амам, шәыла иабоит, хәшәы ҳәа макьана ацырагьы адҳамгалаӡац, ишыҟоу жәбоит, ачымазара ҳәа акагьы амаӡам. Ас макьана аҿалара иаҿуп, иссоуп, аха ашәҭра иаҿуп, анахь иҵегьы иҳамоуп, ишәҳарбоит. Второй илаҳҵаз абарагьы зегь лымка ыҟоуп, абыржә ҿыц аҵәак иҟарақәо аҿоуп. Хар амам, седру, аҳауа бзиахар, ибзиахап ҳәа ҳгәы иаанагоит, сыздырам. Макьана ичмазаҩу ҳәа акагьы ҳбом. Ахәшә аҭаххаргьы џьара акы аҳҭозар акәхап, аха макьана иауҭартә ҳәа акгьы ҳбом, абӷьы аракәа иара ибзианы ицоит, абри ақәа наун нахысоуп, аҽанарҭба уаанӡа иқәнакы иҟан. Иара абыржәгьы иҵегьы ақәа аҭахуп, жәаха иацгьы иауит, аха абри ала сыздырам, уаҟа арақәа ауӡом. Иҵегьы ақәа аҭахуп иара абыржәы ишыҟоу ала. Седру ибзиахозар ҳәа ҳгәы иаанагоит. Анхацәа еилаҵан ирымоу 5-гектарк рҟынӡа акарпыжәҭраҿы иааиуа ашықәсқәа рзы ашәырҵлақәа реиҭаҳара ргәы иҭоуп. Иазгәаҭатәуп абна зхылиааны иҟаз адгьылқәа анхацәа рхатә харџьқәа рыла ирыцқьаны ишхыркааз. Аарҩара аԥхасҭа шырнаҭазгьы араҟа аҽаҩра беиа иазыԥшуп. Амза 15, 20 август азыҳәан акарпыжә бзиа хаҳхыр акәын, актәи напы. Зегьы иреицәаз 35 тонн хаҳхыр акәын. Иахьынӡаҟоу, иахьҳамоу ала, иманшәалан иҭыҵыр, нас акарпыжә уажә иаҳбама, иара лунка шьапык аан хәба-ԥшьба цыр аҿаларгьы, 100, 150 батон аҿалароуп. Аԥсны ақыҭанхамҩа азҵаара еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы ҳтәыла анапхгара иреиӷьу аҿиара амҩақәа азалырххьеит. Иҟалап мышкызны иалыршахаргьы, ӡынгьы-ԥхынгьы аҭыԥантәи аалыҵ ала ахәы аахәҭра. Анхацәа ракәзар, рҽазыҟарҵоит иааиуа аӡынра. Зца џьықәреила иҭәу, зҟәыд аарыхәо, арахә ашәахә ззану анхаҩы дацәшәом акарантин. Уи аӡынра бааԥси, адунеитә економикатә кризиси, аџьармыкьаҿы ахәқәа рышьҭыҵреи дызлазыхиоу ала урҭ рацәак иԥырхагам. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра Гәдоуҭатәи ахәҭаҿы имҩаԥган атехника ҷыдеи аиқәырхаҩцәеи рҿаԥхьа ишьҭоу анапынҵақәа рынагӡара иахьынӡазыхиоу аилкаара иазкыз агәаҭара. Аминистр Лев Кәыҵниа ҷыдала дазҿлымҳан ахархәара змоу атехника аҭагылазаашьа. Аусзуҩцәа рҿаԥхьа ицәырҵуа ауадаҩрақәа мзызс ирымоу иазааҭгылан агәаҭарақәа раан. Аминистр лымкаала иҭабуп ҳәа реиҳәеит аиҳабыратәи абиԥара иаҵанакуа аиқәырхаҩцәа рԥышәа аҿар иахьрымардо азы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Гәдоуҭатәи аиқәырхаҩцәа ирыцлеит ари ахырхарҭала Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирылгаз 10-ҩык аҿар. Урҭ араҟа қәҿиарала руалԥшьа нарыгӡоит. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ Аҟәатәи ахаҭарнакра ахәыҷбаҳчақәа агигиенатә маҭәарқәа реизгақәа ҳамҭас ирырҭеит. Уи аан хшыҩзышьҭра азыруит апандемиа аамҭазы еиҳа ирҭаххаша. Аҿкы чымазара иахҟьаны иалагалаз аԥкрақәа реиҳарак анаԥырх ашьҭахь ԥхынгәымза 6 инаркны русура хацдыркит ахәыҷбаҳчақәа. Урҭ Аԥсны Ахадара иахәҭоу агигиенатә маҭәарқәа рыла ишеиқәдыршәазгьы, цхыраарак аҳасабала ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ Аҟәатәи ахаҭарнакра ахьӡала ахәыҷбаҳчақәа ирызшан 45 цыра ашоура ашәагақәа, 675 литр арзҩыдаратә маҭәашьарқәа, 434 шьушьа антисептикқәа. Ҳара иеидоу амилаҭқәа ахәыҷтә фонд ЮНИСЕФ Аҟәатәи ахаҭарнакра иаҳӡбеит абас акциа мҩаԥаҳгарц, дасу ҳхәыҷбаҳча, Аԥсны иҟоу рызегьы ҳхәыҷбаҳчақәа ироурц адезинфекциа мҩаԥгаразы амаҭәарқәа. Ахәыҷбаҳчақәа ирыҭаз агигиенатә маҭәахәқәа ахархәараҿы иманшәалоуп. Ашоура ашәага атәы уҳәозар, ауаҩы ицәеижь уахьымкьыскәа секундқәак рыла ашоура имоу-имаму унарбоит. Дара ахәыҷқәа рзгьы, игәазҭо рзгьы ашәарҭара зцым процедуроуп. Ари аҩыза ацхыраара акырӡа ихәарҭоуп ҳәа азгәалҭеит Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аспециалист хада Аӡа Кәарҷиаԥҳа. Ари ацхыраагӡа, ҳәарада, арҭ иҳамамкәа акәӡам, аха егьагь ҳамандаз. Уажәадагьы ҳарҭахьеит, ҳаигәырӷьоит адунеи азна абас ацхыраара нап ҳадкыланы иахьҳашәҭо. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Ахәыҷбаҳчақәа зегьы рыхьӡала ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ аусзуҩцәа ҭабуп ҳәа ралҳәеит ахәыҷбаҳча Иҵәаџьа аиҳабы Наҭела Чкадуаԥҳа. Ҳхәыҷқәа зларацәоу ала, иҳамоу, иаҳзаажәгаз даара пату ақәҵаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, ицхыраагӡа дууп. Ари акциа иацҵахоит, агигиенатә маҭәарқәа рызшахоит Аԥсны араионқәа рҟны иҟоу ахәыҷбаҳчақәа зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аԥсны аҳауа гәаҭаратә маҵзура адырра злаҟанаҵо ала амш аҽеиҭанакуеит. Уаха инаркны уаҵәы ашьыбжьышьҭахьынӡа ақәа леиуеит, зны-зынлагьы ақәаршҩахь ииасуеит. Уахынла 18-23, ҽынла 24-29 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.